Today we are going to solve Cambridge Lower Secondary Checkpoint, April 2021, Paper 1. Question number 1. Look at the diagram. It shows part of the alimentary canal. Question A. Where is acid added to the alimentary canal? Circle the correct answer A, B, C, D, E. قبل ما نجاوب على السؤال, let's review together the parts of the alimentary canal. Okay, we have A. What is A? A actually is the esophagus. هو مش طالب مني أعمل ليبل لكل ده, بس إحنا بس بنراجع مع بعض. B is the stomach. C is the large intestine. D, the small intestine. And E is the liver. Okay, and this part actually هعملها لكم highlight. دي actually is the pancreas اللي قلنا عليها شبه ورقة الشجر. طيب, where is acid added to the alimentary canal? فين الأسيد added؟ إيه هو الأسيد كمان؟ اللي هو الهيدروكلوريك acid. Circle the correct answer. يبقى هو المطلوب مني أجاوب إن أنا بس أعمل circle. طب where is it added؟ فين؟ في الستومك اللي هي إيه؟ B. طيب, where is digested food absorbed from the alimentary canal into the blood? فين بيحصل الابزوربشن؟ الابزوربشن بيحصل فين؟ الابزوربشن actually بيحصل في small intestine, يعني part D. يبقى قبل ما اجاوب لازم اكون عارفة right parts. طيب, look at the part labeled A on the diagram. Write down the names of the two parts of the alimentary canal that part A connects. نبص كده على part A. بيقول لنا ايه هما parts of the alimentary canal that part A connects. يعني part A ده بيعمل connection لإيه وإيه؟ هنلاقي part A بيعمل connection لإيه؟ من هنا لهنا. هي دي الكونكشن بتاعته. يبقى بيعمل لي connection between ايه؟ يبقى الإجابة تكون ايه؟ the mouth and the stomach. يبقى الإجابة mouth and stomach. Okay. Next question. Look at the descriptions of 3 rocks A, B, and C. يبقى السؤال ده about the rocks. لما نقول rocks يبقى أكيد هم igneous rocks sedimentary metamorphic rocks. طيب, rock A is formed in layers. It's soft and contains fossils. يبقى عندي rock A soft وعندها fossils formed in layers. طب rock B made when molten rock cools, it's hard and contains crystals. Rock C is very hard. It contains distorted fossils due to high pressure and high temperatures and high pressure. Complete the sentences to name each type of rock. هنا عندي في كل description في keyword. لما الاقي هنا الكيورد high temperature high pressure distorted fossils يبقى أنا بتعامل مع metamorphic rock. يبقى C دي metamorphic rock. طيب, لما يقول لي is made when molten rock cools, هي حاجة واحدة اللي formed when molten rock cools وهي igneous rock. يبقى when molten rock cools يبقى أنا هنا igneous rock. يبقى B هي igneous rock. Rock A soft and contains fossils. مين هي اللي بتبقى soft and contains fossils؟ هي sedimentary rock. Okay.
Next question. Describe how sedimentary rock is formed. How sedimentary rock is formed. Actually, under high pressure, the compacted grains or the rock particles stick together, and this is how the sedimentary rocks are formed. So we can say that under high pressure, compacted grains in السedimentary rock عبارة عن الجرينز أو small rock particles stick together. يبقى sedimentary they stick together. Okay. يبقى لو عايزين نعمل comparison كده بسيطة ما بين الروكس كريفيو لينا، لو عملنا تيبل كده، احنا كده خلصنا السؤال، بس فرصة ان احنا نعمل ريفيو للثلاثة types of rocks. لو قلنا هنا عندي الإيجنيوس، وقلنا هنا السedimentary، وهنا الميتامورفيك rocks. لو هنقول كل واحدة formed how أو إزاي. regarding الإيجنيوس قلنا إيه؟ لما molten rock cools، يعني when the magma cools. Okay, this is how it is formed. طب sedimentary إزاي؟ من grains under high pressure يحصل لها إيه؟ they stick together. طب الميتامورفيك بقى عبارة عن إيه؟ الميتامورفيك عبارة عن الإيجنيوس وعبارة عن السedimentary بس exposed to very high temperature or pressure or both. يبقى heat or high pressure or both يعملوا لي الميتامورفيك rocks. طيب لو قلنا regarding hardness الإيجنيوس عندي it's actually hard. sedimentary it is soft. okay. مين عندها fossils هنا؟ احنا قلنا ان الميتامورفيك عندها distorted fossils. distorted يعني مشوهة او مش كاملة. ليه؟ because of high pressure and temperature. لكن السedimentary بيبقى عندها fossils. okay. لو نفتكر examples each type of rock، عندي هنا لو قلنا example للإيجنيوس rocks، عشان لو قال لكم في أي سؤال give me example of an igneous rock. هنا الجرانايت ده igneous rock. عندي البازالت برضو igneous rock. regarding sedimentary rock سهلين الexamples، عندي limestone و sandstone. يبقى limestone sandstone. طب regarding للميتامورفيك هنا famous example الماربل، وعندي slate، وعندي النيس. النيس بيتكتب كده بس الجي هنا عندي silent. اوكي كده نبقى خلصنا الكويستشن ده وعملنا كمان review لل types of rocks. Next question. Some objects in the universe are seen because they emit light. They emit light. Other objects are seen because they reflect light. Tick the boxes next to the objects that emit light. ونخلي بالنا قال tick the boxes، يبقى عندي أكتر من box وهنا it's out of 2 marks. تعالوا نشوف. طيب which objects here emit light؟ The most famous object طبعا عندي the sun، وعندي إيه كمان؟ وعندي star North Star. طب هل المون emits light؟ لأ. هل planets emit light؟ لأ زي جوبيتر ومارس. يبقى the two correct answers the sun and
the North Star. طيب. Which scientist first suggested that the planets in our solar system orbit the sun؟ مين هو الساينتست اللي قال فكرة إن البلانيتس بيعملوا orbiting للسن؟ هل هو كوبرنيكوس، داروين، Galileo ولا Rutherford؟ Actually, the scientist who said that the planets orbit the sun هو Copernicus. Okay, next question. Which of these planets is closest to the sun؟ علشان نعرف نجاوب على السؤال ده بسرعة كده نفتكر الأوردر بتاع البلانيتس. عندي 4 inner و 4 outer planets. عندي Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. طب which of these closest to the sun؟ عندي Earth, Jupiter, Neptune, Venus. مين هنا أقرب؟ يعتبر إيه؟ Venus. Okay, next question. The diagram shows the shells of 5 mollusks labeled A, B, C, D, E. المولاسكس اللي هم الرخويات زي المحار كده. Use the key to identify the scientific names of the 5 mollusks. طيب هنشوف الكي اللي عندنا. أول كي قال shell consists of one single port. يبقى أول توجيه ليا one single port. If one single port go to number 2 يبقى مين هيروح لنمبر 2؟ مين هنا اللي one single port؟ يبقى هنا عندي A و C. طب نروح لنمبر 2. نمبر 2 قال إيه؟ The shell is spiral shaped أو not spiral shaped. لو spiral shaped المولاسك بتاعي اسمه الباكنم. طيب يبقى السبايرال shaped هنا الباكنم اللي هو which letter؟ Great, C. طيب المولاسك is patella. الباتيلا اللي هي not spiral يبقى عندي A. يبقى كده خلصنا A وخلصنا C. طيب كان هنا in number 1 قال لي لو الشell consists of 2 parts هنروح لنمبر 3. نروح لنمبر 3. Shell is long and thin. فين long and thin هنا؟ دي اسمها ايه؟ اسمها NCs. يبقى ال NCs دي number D. طب shell is not long and thin يبقى go to number 4. Okay. طيب shell has a small tuft of hairs. مين اللي عندها tuft of hairs؟ هنا نبص كده هنلاقي B. يبقى المولاسك بتاعي is a Mytilus. طيب لو shell doesn't have a small tuft of hairs يبقى أنا عندي المولاسك is Ostrea يبقى E. أوكي نرجع كده تاني مع بعض. هنا عندي الباكنم C اللي هي ايه؟ spiral shaped يبقى صح يبقى نكتب C spiral shaped. عندي ال NCs اللي هي number D اللي هي long and thin هي الوحيدة اللي long and thin يبقى number D. طيب عندي ال Mytilus اللي هي number B اللي هي عندها tuft of hairs B. Well Austria shell doesn't have tuft of hairs اللي هي E. وآخر واحدة الباتيلا اللي هي not spiral shaped وعندها one single port يبقى إيه؟ يبقى كده أكدنا على الأنسر بتاعتنا. Next question. The diagram shows part of the periodic table. The number above each chemical symbol shows the number of protons in the atom. يبقى النمبرز اللي given هنا دي number of A number of protons. Type. The number above each chemical shows the number of protons. How many protons are there in an atom of sodium? فين الصوديوم؟ صوديوم اللي هو ال Na. طيب صوديوم ال Na عنده كام بروتون؟ عنده
11 protons. طب how many electrons are there in an atom of oxygen؟ نبص على الاتوم of oxygen. بس هو قال لي هنا ايه؟ قال لي how many electrons، ما قاليش how many protons. لكن احنا عارفين ان number of protons بيبقى equal number of electrons، يبقى number of electrons في الأكسجين 8. طب look at the diagram of an atom. Write down the chemical symbol for this atom. ازاي اعرف الchemical symbol للاتم دي؟ ان احنا نعد number of protons او electrons. هنا عندي how many electron؟ عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى عندي 9 electrons. نبص فوق مين اللي عنده 9 electrons؟ عندي هلاقي الفلورين عنده 9 electrons. يبقى السيمبل بتاع الالمنت بتاعي ايه؟ F. take care. هو قال لي write the chemical symbol مش النيم، يبقى I have to write the chemical symbol. طب label the diagram هنا electron والنيوترون وبروتون. طب احنا عارفين ان الالكترونز بيبقى موجود في الانرجي ليفلز، يبقى دول الالكترونز، يبقى ده الكترون. طيب مين النيوترون ومين البروتون؟ ناخد بالنا هنا عندي shaded circles وفي circles تانية مش shaded. طب عندي كام الكترون؟ احنا قلنا 9. يبقى 9 الكترون، يبقى هيبقى عندي كام بروتون؟ يبقى 9. مين اللي هنا 9؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الشيدد سيركلز هم اللي 9، يبقى هنا ده البروتون، يبقى التاني الايه؟ النيوترون. احنا عارفين ان البروتونز والنيوترونز هم اللي بيبقوا inside the nucleus و outside I have the electrons. يبقى البروتونز والنيوترونز inside والelectrons orbiting the nucleus. يبقى كده جاوبنا على السؤال. طيب Blasey has 2 sound wave oscilloscope traces. Trace A, trace B. طيب circle the correct answers. Which trace has the higher pitch؟ يعني ايه the higher pitch؟ قلنا قبل كده higher pitch يعني عندي higher frequency. يعني ايه higher frequency؟ يعني higher number of waves per unit time. طيب مين هنا عنده higher number of waves per unit time؟ لو بصينا عندي higher number of waves، وهنا عندي how many waves. مين عنده higher؟ يبقى trace A، يبقى الانسر بتاعي trace A. طيب which trace has lower frequency؟ يعني ايه lower frequency؟ يعني ايه؟ يعني lower number of waves، يبقى trace B. Which trace is louder؟ The meaning of louder يعني ايه؟ In other words, which trace has higher amplitude؟ مين اللي عندها higher amplitude؟ هل trace A ولا B ولا they have the same loudness؟ تعالوا نشوف كده ايه هو كان الامبليتيود بتاعنا. هنا عندي فين الامبليتيود؟ ده الامبليتيود، اوكي، ده الامبليتيود. طيب لو بصينا هنا للامبليتيود ده والامبليتيود ده هنلاقي ايه؟ هنلاقي in they are actually the same. لو بصينا هنا للامبليتيود ده والامبليتيود ده يبقى هنلاقيهم the same، يبقى they have the same loudness. طيب which trace has lower amplitude؟ lower amplitude قلنا يعني lower amplitude يعني برضو lower amplitude يعني not louder sound. هنا the same. احنا قلنا اساسا ان الامبليتيود هنا it's equal in both، يبقى they have the same amplitude اللي هو the same loudness. طيب B, sound waves are produced by a vibrating object. احنا قلنا sound waves vibration هي الكيورد بتاعتنا. What does
the vibrating object due to the air particles. بيحصل إيه للair particles around it؟ Great. بيحصل برضو vibration. يبقى the sound waves make them vibrate. يبقى الكيورد عندي هي vibrate. Next question. Look at the diagram of four varieties, different varieties of the same species of chicken. Okay. A farmer uses selective breeding to produce a new variety of chicken. يبقى عندي هنا الفارمر عايز new variety للchicken. This new variety of chicken must be black with white spots. يبقى هو شارط إنه black with white spots و large tail. يبقى أول characteristic black وعندها white spots وعندها large tail. يبقى هو عايز ال offsprings يبقوا كده. Describe two stages in the production of this new variety of chicken. طب هنا عايزين 2 points و 2 stages. It's out of 2 marks. هنا الفارمر هيعمل ايه؟ عايزة black white spots و large tail. يبقى هنعمل لمين mating with each others. Great. A and B. هنا عندي black with white spots وهنا عندي large tail. يبقى الإجابة هتكون choose A and B and mate them together. Then use ال offspring اللي هيطلع لنا ال offspring نعمل ايه بقى to produce subsequent generations. اوكي يبقى هنعمل mating ما بين A and B ونستخدم بعد كده ال offsprings علشان نعمل subsequent generations to get these characteristics. Next question 10. Carlos investigates the reaction between magnesium and hydrochloric acid. Look at the diagram. It shows the apparatus he uses. عندي هنا magnesium lumps و hydrochloric acid. السؤال ده متكرر كتير جدا. reaction ما بين metal أو hydrochloric acid magnesium و HCl بيديني ايه؟ بيديني المغنيسيوم chloride salt and hydrogen gas. Okay. Carlos measures the total volume of a gas made every 30 seconds. Look at the diagram of the gas syringe below. What's the volume of the gas in the gas syringe? عندي هنا between 40 and 50. هنا ال number E. This is actually 48. Great. 48 centimeter cube. Carlos decides to repeat his experiment. Suggest why it's a good idea to repeat the experiment. الإجابة النموذجية بتاعت السؤال ليه بعمل repeat the experiment. R for repeat and R for reliable results. يبقى to make the results more reliable. يبقى عندي هنا repeat للإكسبيرمنت results reliable. The hydrochloric acid in the experiment is corrosive. Sure. Describe how Carlos controls this safety risk. Safety measures, safety rules that they should keep or maintain while dealing with a corrosive acid. ممكن نقول إيه؟ Wear safety goggles to protect their eyes. أو wear gloves to protect their hands. They can say also you have to wear a lab coat. Next question. Look at his results. Time in seconds, total volume. لو بصينا للتايم هنا والفوليوم هنا. طيب. Circle the best way for Carlos to present his results. السؤال ده برضو متكرر كتير. يديك results ويقول لك how to represent the results. Which type of graph or chart you should use.
قلنا if I need to track changes هنا changes of the volume of the gas over time يبقى الاختيار عندي هيبقى للline graph. يبقى ليه اخترت line graph علشان I need to track changes over time. Okay. The total volume of gas made depends on the concentration of the acids. يعني كل ما concentration of the acid increases بيحصل ايه؟ volume of the gas increases for sure. طب Carlos wants to do an experiment that makes about 100 cubic centimeter of gas. احنا هنا هو عمل لغاية ما خد 50 cubic centimeter. طب أنا عايز 100 cubic centimeter يبقى هنا هيعمل إيه؟ What can he do? He can double the concentration of hydrochloric acid. Double the concentration of the acid علشان to get 100 cubic centimeter of gas. Next question. Mike has 4 copper containers. He puts water into each container. يبقى الcontainers دول كلهم they are made up of copper. He puts all the containers in a classroom at 20 degrees Celsius. يبقى درجة الحرارة 20 degrees Celsius for 10 minutes. طيب يبقى عندي هنا container A و B و C و D و 20 degrees Celsius و 10 minutes. طيب Mike draws this table about the containers. Container A is dull. Volume of water هنا ثابت في الأربعة يبقى ال volume of water ثابت. طب ال temperature of water at start كانت زي بعضها؟ لأ، عند C بس هي ال different. يبقى عند C ال temperature كانت different، كانت 70 degrees والباقي كان 60. طيب ايه ال difference التاني المهم هنا؟ إن عندي container A is dull، B shiny، C is dull، D is dull. اوكي ده ال outside surface بتاع الكونتينر، يعني الكونتينر من بره. طيب Mike compares container A with container B. يبقى عندي ال comparison ما بين container A و container B. طيب the water cools faster in A. In A it cools faster than in B. Complete the sentence. The difference between the two containers is A. ايه هنا ال difference اللي عندي؟ In container A ال outside surface is dull and container B is shiny. يبقى ده ال difference. ايه هو ال difference in the outside surface of container A is dull while B is shiny. ده ال difference بتاعنا. طيب complete the sentence. Choose from the list. Boiler, conductor, freezer, radiator. The water cools faster in A because the container is a better A. لو اخترنا من الليست دي boiler, conductor, freezer, radiator. ايه هي الكاركترستيك بتاعت A؟ ان هو dull. طب ايه ال property لل dull objects؟ They are what? They are great, good radiators. برافو. يبقى water cools faster in container A because the container is a better radiator. ودي هي الإجابة. Okay. يبقى regarding the dull objects بيبقوا good heat absorbers وبيبقوا برضو
A radiant heat emitters. Mike compares container C with container A. طب container C و A ايه الفرق ما بينهم؟ ايه الديفرنس ما بين container C، نروح لcontainer C وcontainer A. طيب C و A هنا dull و dull والtemperature هي الفرق الوحيد كان ايه؟ كان في temperature of water at the start. هنا كان 60 وهنا كان 70. يبقى اما يقول لي the water cools faster in C than in A، السبب علشان ال water in C is hotter than the water in A. Okay؟ يبقى لما يقول why does the water cool faster in C، الفرق كان ال temperature of water at the start. يبقى why؟ because water in C is hotter than water in A, which is cooler. Okay, next question C. Mike compares container D with A. The water cools faster in D than in A. إيه السبب؟ D و A لو قارنا D مع A، نبص على D و A كده. D و A، إيه الفرق ما بين ال D وال A هنا؟ عندي dull و dull والtemperature هي والvolume هو. نبص على الشيب بتاع ال D وال A. إيه الفرق هنا؟ great. هنا container D في عندي greater surface area. لما يبقى فيه greater surface area يبقى هيحصل ايه؟ هيحصل more evaporation. يبقى هنا عندي greater surface area. يبقى regarding D, in D there is greater surface area than in A. وهنا ده الأنسر بتاعنا. Next question. Look at the picture of an elephant. Elephants are adapted to survive. يبقى adaptation for survival. عندي الtusk وعندي الtrunk وعندي large ears. Draw a line to match each adaptation with the reason why it helps the elephant survive. طب ال large ears بيعملوا ايه الelephant؟ هل to pull grass ولا keep the elephant cool ولا to fight other elephants؟ Great. ال large ears to keep the elephant cool. Trunk بيعمل بيها ايه؟ To pull grass from ground, and the tusks to fight other elephants to protect itself. Type. The chart shows the population of elephants in different parts of Africa in 1981 and 1989. هنا ال populations وهنا عندي ال location. طيب. In which part of Africa was the largest decrease؟ إيه المكان اللي كان فيه largest decrease في ال population between 1981 1989؟ طب largest decrease يعني قل dramatically، يبقى مين هنا؟ Great. East Africa في largest decrease ما بين ده وما بين ده، يبقى عندي East Africa. East Africa. Next question. Humans caused the changes in elephant populations between 1981 1989. Suggest 2 ways humans caused these changes. ليه حصل مشكلة أو ال population decreased ما بين 1981 ل 1981 بسبب ال humans؟ إيه هي ال activities اللي ال humans بتعملها وبتأثر على ال population of elephants؟ Great. ال poaching
poaching اللي هو الصيد الجائر، أو in other words hunting. طب what else؟ ممكن يكون في pollution في الهابيتات بتاعهم، ممكن يكون الهيومنز عملوا destruction of the habitat. Also there could be what else? Poaching, hunting. Okay, pollution from the, like if there are beside factories or waste products from humans ده بيأثر على الهابيتات بتاع elephants. You have to only pick two. You can write poaching, pollution, destruction of the habitat. لأن قالوا two ways humans caused the changes. Next question 11. Look at the diagrams. They show the arrangement of particles in solids, liquids, and gases. هنا ده عندي الsolid والliquid والgas. Look at the statements about solids, liquids, and gases. Are usually hard, take the shape of the container they are put into, can be compressed, squashed, completely fill any container they are put in, have a fixed shape, cannot flow easily. Complete the table by putting letter for each statement in the correct column. One letter has been done for you. يعني regarding liquid اختاروا B اللي هو take the shape of the container they are put in. طيب نشوف A. Usually hard ده solids يبقى هنا. طيب can be compressed أو squashed مين هما؟ الgases. Completely fill any container they are put into الgas برضو. Has a fixed shape solids. Cannot flow easily برضو solids. Liquids can evaporate. Explain what happens to the particles in a liquid during evaporation. طيب when liquids evaporate what happens؟ أول keyword عندنا evaporate يعني في heating. يعني إيه؟ يعني the particles بيحصل لهم إيه؟ The particles gain energy. بعد كده they move faster and overcome what? Great, they overcome the forces of attraction. Forces of attraction and move away from each others. يبقى الكيوردز اللي عندي هنا gain energy, move faster, overcome forces of attraction, they move away from each others. Next question. The diagram shows part of a flower that is pollinated by bees. عندي البورتس هنا stigma والanther والpetal. The male and female parts of the flower are protected by the petals. We'll write down one other function للpetals. ايه الفانكشن في الpetals؟ Remember we said petals are colorful to attract what? Great. To attract pollinators. Write down one function of the anther. ايه الفانكشن بيعمل ايه الانثر ده؟ produce ايه؟ pollen grains. Produce pollen grains. The diagram shows a bee pollinating this flower. يعني ايه pollinating الفلاور؟ بيحصل ايه during pollination? What happens during pollination? Pollination يعني transfer. يعني transfer of pollen from the bee to the stigma. يبقى حصل في pollination ايه؟ transfer of pollen from the bee to the stigma. Describe what happens after pollination. دلوقتي حصل عندي الترانسفير.
طب بعد الترانسفير بيحصل ايه؟ بيحصل ان الميل جاميت او البولين moves down the style. عندي هنا out of 2 points نحطهم في points. اول حاجة الميل جاميت moves down the style. طيب دي step 1. طب step 2 بيحصل ايه؟ الفيوجن بقى. الميل جاميت fuses with الأوفيول، وهنا دي الايه؟ الفيرتيلايزيشن process. طب after the fertilization what happens? Formation of zygote. بعد كده formation of السيد. يبقى الميل والفيميل gametes they fuse بيدوني الزيجوت بيدوني seed. Question 13. Mia is a dancer. The force she exerts وده آخر سؤال. The force she exerts on the floor is 500 newtons. She stands with both feet flat on the floor. يبقى الforce she exerts 500 newton. The area of her shoes in contact with the floor is 400 centimeter square. يبقى الاريا 400 centimeter square. والforce عندي 500 newton. Calculate the pressure. هنا مسألة to calculate the pressure she exerts on the floor. ايه هي الفورمولا to calculate the pressure? Pressure is equal to force over the area. ايه هي الفورس؟ 500. ايه هي الاريا؟ 400. يبقى 1.25 نيوتن per centimeter square. يبقى الانسر is 1.25 نيوتن per centimeter square. B. Mia stands on the points of her feet. Her new area of contact is 10. يبقى الاريا دلوقتي بقت ايه؟ 10 centimeter square. طيب rather than 400. والforce is the same 500 newtons. طيب احنا قلنا لما الاريا قلت بيحصل ايه للبريشر؟ increases. يبقى هيحصل ايه للبريشر she exerts on the floor؟ the pressure increases. Okay? Mia balances on one point. She cannot remain on one point for a long time. It may damage her toes. ليه هيحصل ممكن damage للتوز؟ علشان عندي هنا في high pressure acting on a small area. يبقى pressure exerted كده very large and could damage her toes. يبقى why this may damage her toes? Because of the very high pressure. Because of the very high pressure acting on a small area. By this we are done with this exam. Hope it was beneficial. Thank you so much.